Y de bienvenida vamos a la segunda parte, donde nos quedamos estaba y ya tapé todo. Hola, vamos a estar con Vas a hacer que descubramos madera. Y de beber una fogata. Ay, mamá, que se me quema todo. Ay, ya sé, si te pasa lo mismo que está mucho. Es como hacer un volcán. Parece una nieve. Que vean las monstruos y ¿quién me ha visto de sus? Bien crujiente. Igual puedes asar aquí tu comidera. Y así queda tu fogata más leches. Después ya así queda, le ponemos y ya. Así. Echas cubo. Luego así y ya. Echas todo así. Y se queda la fogata. Mitad de un día y la mitad del día. 2 días. 2 días completos y la mitad. Bye. Se me olvidó ponerle así. Así queda. Y después le pones tapitas.
Y así quedó tu boca acá.